berasal dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Gimana kabarnya? Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, amin. Nah, di sini kawan-kawan, saya mengambil jahe ini untuk obat batuk atau kerongkongan sakit, karena cuaca lagi musim hujan, teman-teman. Lanjut, kita bersihkan dulu di air sana.
Nah teman-teman, di sini sudah saya kupas, kita cuci lagi. Di situ ini. Sambil nunggu air mendidih, nanti kita rebus teman-teman. Rebus dan dicampur sama gula teman-teman. Itu bagus sekali buat obat batuk atau tenggorokan sakit. Kita tunggu dulu air ini masak teman-teman. Oke teman-teman, sambil nunggu air masak, kita makan dulu bentar. Ini lauk sederhana, bekal dari rumah. Oke, sana. Ini udah mau hujan. Kita pulang pondok dulu. Selesai kerja. Karena hari mau hujan.
Kita ke Pondok Lumen.